Halo kawan-kawan Body Otomotif, untuk video kali ini saya akan menampilkan cara pengecatan pintu Innova anti belang ya kawan-kawan ya, dari Innova Reborn Venturer. Banyak orang-orang yang menanyakan apakah kalau dicat ulang akan belang. Semua tergantung dari cara pengaplikasiannya. Berikut cara pengaplikasian pintu Innova Reborn Venturer anti belang. Untuk pengaplikasiannya, nah kita bersihkan dulu ya kawan-kawan ya. Untuk motorannya kita bersihkan dulu, sudah bersih, baru kita naik ke catnya ya. Untuk panel satu yang anti belang ini, untuk pengaplikasiannya harus tepat ya kawan-kawan ya. Kita tidak memakai cat dasar, kita langsung kepada pengecatannya langsung. Untuk pengecatannya kita tutup untuk yang luka dulu. Untuk pengecatannya kita fokus ya kawan-kawan ya, untuk yang luka-luka aja ya. Jangan kita blok semua, kalau blok semua nanti warnanya akan berubah. Nah, kita di sini memakai untuk pengaplikasian cat anti belang ini sangat berbeda dengan sebelumnya ya kawan-kawan ya. Nah, untuk ini kita hanya menggunakan satu langkah, yaitu warna asli langsung kita penis. Jadi kita tidak memakai dasaran. Dan untuk pengaplikasian catnya juga kita tidak spray semua ya kawan-kawan ya. Untuk kita spray atau tempel yang luka-luka saja, baru nanti kita langsung ke paint. Tadi yang kita spray hanya bagian yang luka-luka saja ya kawan-kawan ya. Untuk sini masih aman, kita permit. Jadi untuk catnya kita spray aja yang luka-luka saja ya kawan-kawan ya. Untuk bagian sini masih aman, kita tinggal permit. Untuk permit biasa kita ke lapis tengah. Untuk lapis pertama kita spray redan ya kawan-kawan ya. Yang agak besar. Lanjutkan untuk spray kedua, kita spray basah ya kawan-kawan ya. Tahap ketiga kita tunggu beberapa menit, baru kita lanjut ke lapis ketiga ya kawan-kawan. Setelah agak kering, baru kita masuk ke lapis ketiga ya. Ke lapis ketiga kita basah. Selangit kita buat stabil ya kawan-kawan ya. Jangan sampai anginnya ngedrop. Kalau anginnya ngedrop akan berewer ya kawan-kawan ya. Juga timbangannya sudah tidak bisa menata dengan rapi. Bos, mana ya bos? Bos? Ya.